Таштып аалның чуртағҷызы Дмитрий Круговых кӧп чыллар пос киреенең айғасча, аймах пӱдіріг тоғыстарын толдырча. Ол устапчатхан фирма азахха чахсы кӧдіріліп алған. Ӱгредіг чылы пасталар алнында Дмитрий чыл сай школазар чол чӧрімге хозылча. Пӱӱл дее тастыхти тур халбады. Олғаннарға ӱгреніске кирек аймах нимені олар алып ағыл пирді. Ағаа пасхазы чоғыл, кемнің холына олар пирілер. Пілче, аалларда андағ оолағас-хызыҷахтар асхынах нимес. Чонға социальнай полызығ пирҷең устаныс пастыра прай пу ниме чуға хоныхтығ сӧбірелердегі палаҷахтарға читірілер. Прай палалар школаға ӧріністіг парарға киректер зе. Прайзының андағ киліспинче, киректері киліспинче, хайдағ ла олаңай киректең. Аннаңар даа чыл сай піс школаға парар алнында палаларға соцзащита хоостыра тетрадьтар, анаң алай краскалар, хайдағ школаға кирек нимелер палаларға ӱнетін ағылчабыс. Аймахтың чонға социальнай полызығ пирҷең устаныстың пастығы Марина Сагалакованың чооғынаң, школазар чол чӧрімні олар ирткен айдох, июльда, пастааннар. Тоғыс пірігістерінзер паза пос киреенең айғасчатхан кізілерзер акцияда аралазарға чӧпнең 60 азыра айланыс иділген. Пу кӱнге 30-ча ӱндезіг полды. 30-ха чағын организация полызығ ағыл пирген. Пасхазынаң пу чағында читізер. Иң пастағы хайлағда постаң часха читкелектер киреенче комиссияда санға алылған сӧбірелердегі палалар. Андағлар саны 70-ға читче. Аал чӧптері ідӧк полызығ кирексіпчеткеннерні санға алча. Ол пічікте 200 олған. Сағынча оларлар ох, палалар, я, постары школаға хайди парарларын, хайдағ сумкалығ парарлар, нимеге, хайдағ книгаларды, я, харын книгаларды пирчелер школада. Амды сағынчам, пу ӧріністіг полар, мындағ аймах пасха нимеліг чӧрерлер школаға. Школазар чол чӧрім хоостыра Таштып аймаандағы олғаннарға чыл сай 30-ча муң салковайға полызығ иділ парадыр. Пір дее пала хайығ чох халбинча.